Faataoto e 23 a lona fuaiupu e 26. Lou atalii e, aumai ia lou loto ia te au, ma ia fiafia ou mata i ou ala. O lo o manao le Alii i lou loto. Talitonu e eseese uma o tatou loto. Amene. E i ai le isi tagata e si tamai tino lava o le loto, oka se matautia o le loto. E i ai le isi tagata ola se tagata, ae se tamai loto lava. A. Ae i ai foi le isi tagata e paleni lelei lona tino ma le tele o lona loto. Amene. O le uiga o le mea nei o le loto, e na te faatupuina maiga le amio i fafo. O lo o manao le Alii i lou loto. Ae a e musu nei e ave lou loto i le Alii, kele e sau a tatou, e le taitai manogi Iesu. Amene. O le mea mulimuli lea e fai mai ma ia e fiafia i ou ala, o le mea lena e mafai ona tupu pe a sao le avega o lou loto i le Alii. E ala ona vaivai tatou kerisiano, ona o laua, ua na o le memu o laugutu, a ua musu e ave le loto ea, e faatonutonu mai e le Atua. Vaai a ave nei lou loto i le Atua, e te iloa lelei, a, e te iloa, a oo la i le taimi e sau ai le faafitauli, na iloa laia. E pei lava mo le mea o le tagata fusu fale taimi ou togo i le maea, ou te iloa lelei lava le ituaiga apakaki e apakaki ai lau paga. E faapena foi le olaga o le kerisiano. A, a sau le faafitauli, e te iloa lava po o le a tui oso po o le a, po o le a, pe lavea i le soa, a, e lavea i le soa uma. Ae a e musu nei lava e ave lou loto e control mea o le tatou Alii, talitonu mai oe, e sau lava le tiapolo ma lana soasoaga e te ifi ai lava. Amene.